Anai yơh ƀôn sang, kơ mơi lăng kơ yơh ƀôn sang Dega ta dŏ anih čar tơngao hmâo tơlơi ngă tơpul, gum gôp laih dơ̆ng hơdơr kơ hrơi ruă ƀôn sang Dega. Let's welcome our church leadership to come up here to open praise. Kâo kơ jih jang phung drei tơgŭ dơ̆ng, we all stand together. Êlâo kơ kâo srăng laĭ, ƀing ni lač jăk Aê Diê, jih jang phung khua pô mtô, mơi sa ai, bi ala ti anăp Aê Diê, bi ala ti anăp djuai ana Dega drei, jing anak Aê Diê. Bi ala kơ anak Dega drei, jing Aê Diê yap djuai ana drei, jing djuai ana Aê Diê, hơdip ti kơ truh kơ hrơi Krist. Today, I am, and we all the pastor minister stand before God and before you, the our Dega people. Dega people, and God give us specific generation who live first one at the central highland of Vietnam. We not go anywhere from beginning God had created the world. That's why this message, we stand before God and we stand before you. Hrơi anai, drei lač jăk kơ Aê Diê brei kơ drei hơdơr kơ phung săn asei laih brei tơlơi hơdip kơ jih jang, kơyua digơ̆ djai đuaĭ nao êlâo, snăn drei hmâo tơlơi dưi dôk ti anôk lăn, lăn čar êngiê, arăng pia anai čar Mi. Specific the land, bi ala kơ djuai ana drei, jing anôk tal dua, mơ̆ng ală ngư Dega. Anai jing land, address 3835 Highland Drive, here in Asheboro. Snăn hrơi anai, drei dôk ti dlông ala lăn Aê Diê čuăn tal dua drei ti čar Mi. And we also the second, we remember for those who sacrifice, give their life. Because they've been sacrificed, we have here stand on the free, the land, that choose the second area, the land. First, the Central Highland of Vietnam. Second, God bring us to the land. This property address 3835 Highland, Asheboro, 27250. A second land that we can claim the land of the property that God give us together. Snăn akâo kơ Aê Diê srăng dôk mbĭt hŏng drei. Kâo wah lač hlăm klei Êđê, then I will like the Pastor Jean pray in English, and I will pray in Rađê. Ơ Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk. Nĕ anai ih tlâo čô yang, jing yang kơ djuai ana Dega hmei. Hlăm ih jing Yêhôwa, yang hmei huĭ mpŭ, amâo lŏ hmâo yang mkăn êngao kơ ih ôh. Ih mjing anak djuai ana Dega drei kơ hmei, hơdip ti ala ngư Dega tal êlâo hĭn kơ jih jang djuai ana mkăn. Leh anăn lăn ala hmei dôk ti krah klei lông dlăng. Kơyuadah jih jang klei kơnhưh mgao djuai ana lăn ala ti lăn ala anei. Snăn hmei ăt hdơr kơ ih. Kơyua anăn djuai ana hmei mơ̆ng ơi khua păn kŏ Y Bham Êñuôl, jih jang kơ yang ñu, Di Nai Luet, lŏ kŏ rơ̆ng ƀâo hlâo rơ̆ng yap, wăt kơ Y Găp Niê Kriêng, Y Pêñ Ayun, jih jang phung khua mua ayŏng adei hmei. 61.000 anak čư̆ čhiăng hmei djiê hlăm ênuk kơ blah ngă. Dưi thâo yap, leh anăn amâo lŏ thâo yap. Leh ti ênuk kiă kriê thŭn 75, êbâo êbâo phung ƀuôn sang hmei amâo thâo čih yap ôh, Djai laih, săn asơi laih. Kơ anŭn ih laĭ, ơ Yêhôwa, Yôhan kơdrêč 3, lăn 16, tui anŭn ih khăp ih đĭ mĭ kơ lŏn ala tơl ih brơi Ană ih pô Yang Yêsu Krist. Čang kơ hlơi pô đaŏ kơ Ană anŭn amâo rai tuč ôh, ƀiădah hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Lăm Yôhan kơdrêč 13, êlan 15. Amâo lŏ hmâo ôh tơlơi jăk mơkăn tơdah sa čô ñu djai jao tơlơi hơdip ñu kơ mah jiăng. Snăn kâo wah lač, hruê anai, hriê bĕ, hmei hmâo tơlơi mmuñ, tơlơi yăl dliê, tơlơi kơdŏ, tơlơi phung pah boh, čưng boh, laih anŭn brơi tơlơi ih mưi kơ jih jang, tơlơi hmei hriê hruê anai. Êlâo hmei huă ƀơ̆ng mơnăm mơ̆ đang ngă jih jang mơnơ̆ng mơkăn. Hmei hơdơr bơni kơ ih, hlăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Mục sư Jonathan. Our Father, Lord, we call upon the holy name of the Lord Jesus Christ, thanking you, Lord, that you've been so gracious to us. You've allowed us to have freedom to be able to come here and lift up your name and to praise you for the wonderful things, the blessings you've given to us. But Father, we realize that these freedoms that we're enjoying now did not come cheap. Many people have laid down their lives, even as young boys and teenagers and in their early 20s, they sacrificed themselves so that others might have an opportunity to worship you and do that in freedom. God, we thank you for them. We remember their lives. We remember that you said, "Greater love hath no man than this, than a man lay down his life for his friends." Thank you, Lord, for that that's done before us. But God, we want to pray for those that are still struggling in the battles today. And God, I pray that you'll be with them. Many in Vietnam and Thailand and Cambodia, Lord, are struggling. And God, I know that even the police are harassing people and giving people a hard time. But Lord, I pray that supernaturally you will minister to them and give them great freedom to be able to worship you also today. Lord, we thank you for what you've done, but we realize that we need new blessings. The blessings of yesterday will not suffice. We come boldly before the throne of grace to obtain grace to help us in time of need. And God, I pray that you will help us. Help us to bring the refugees over. Help us to continue to lift up your name and to do what's right and to always remember to give you praise and thanks and honor and glory for all you've done. We pray it in Jesus' name. Amen. Please be seated. Bơni ƀuôn sang khăp ih pô laih, kơ tơlơi ƀuôn sang Dega đa dŏ bơni kơ ñu. Jing ƀuôn sang, či čang mơ̆ng rơngiă, ƀuôn sang We will never forget our Creator because everything we do is to glorify the Lord. Laih djai kơ ană ƀuôn sang Dega đa. Bơni ƀuôn sang.